ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯃꯉꯥꯡꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯆꯦꯡ ꯃꯩꯇꯩ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯀꯧꯕꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯊꯣꯛꯇꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯃꯃꯥ ꯄꯨꯛꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯊꯣꯛꯆꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕꯤ ꯏꯪ ꯇꯞꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯣꯜꯕꯨ ꯃꯕꯨꯡ ꯅꯥꯎꯕꯅ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯀꯣꯏꯁꯦꯟ ꯁꯦꯟꯅꯖꯔꯝꯃꯤ ꯅꯥꯎꯕꯅ ꯏꯆꯟ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯟꯗꯤ ꯅꯪꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯗꯥꯏꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯥꯏ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯟꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯆꯟ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯐꯥꯟ ꯊꯤꯕꯗꯧꯅ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯀꯥꯔꯟꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯅꯨ ꯏꯆꯟꯗꯣ ꯂꯣꯟꯒ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯛꯅꯒ ꯃꯄꯨꯡꯉꯩ ꯂꯧꯗꯅ ꯗꯃꯥꯗ ꯐꯖꯔꯦ ꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯤꯅꯒ ꯐꯥꯔꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯐꯥꯗꯣꯏꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯒ ꯅꯆꯟ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯐꯥꯕꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯁꯨ ꯋꯥꯏꯍꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯕ ꯄꯥꯕꯁꯤꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅꯕꯨ ꯂꯩꯔꯛꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯁꯛꯁꯤꯒꯕ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯟꯗꯣ ꯊꯤꯔꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯖꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯄꯦꯜꯂꯦꯍꯦ ꯃꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯍꯦꯟꯖꯥꯡ ꯂꯩꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯂꯩꯅꯤꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯩꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯄꯥꯝꯗ ꯊꯤꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯄꯦꯜꯂꯦꯍꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯟꯁꯤꯗꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯇꯥꯅ ꯃꯊꯟꯗꯒ ꯐꯤ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜꯒꯤ ꯃꯇꯥꯁꯤꯡꯅ ꯏꯇꯥ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯕꯨꯡ ꯐꯖꯕꯁꯦ ꯃꯆꯟ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯂꯥꯛꯏꯍꯦ ꯃꯇꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯇꯥ ꯈꯨꯗꯣꯜꯒꯤ ꯃꯕꯨꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯇꯥꯒꯤ ꯃꯕꯨꯡꯁꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯤ ꯃꯇꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯥꯔꯒ ꯏꯇꯥ ꯈꯨꯗꯣꯜꯁꯦ ꯄꯥꯈꯠꯂꯦꯀꯣ ꯅꯪꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅꯒ ꯏꯅꯝꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯕꯗ ꯂꯣꯏꯔꯅꯤꯅ ꯏꯁ ꯏꯇꯥ ꯈꯨꯗꯣꯜꯒꯤ ꯃꯕꯨꯡꯁꯤꯗ ꯂꯥꯡꯉꯣꯏꯍꯦ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯇꯩꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯐꯥꯒꯤꯕꯨ ꯃꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯕꯨ ꯃꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦꯕꯣ ꯐꯥꯒꯤꯅꯤꯍꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯇꯥ ꯈꯨꯗꯣꯜꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯣꯛꯂꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯏꯇꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯄꯥꯈꯠꯀꯅꯨꯋꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯛꯅꯕꯅꯤ ꯏꯆꯟ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯊꯟꯗ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯇꯥꯅ ꯐꯤ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤꯗꯦ ꯃꯇꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯏꯇꯥ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯃꯊꯟꯗꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯨꯔꯦꯜꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡ ꯅꯥꯎꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯈꯨꯗꯣꯜꯁꯦ ꯀꯣꯏꯁꯦꯟ ꯁꯦꯟꯅꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯁꯦꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯏꯇꯥꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯂꯔꯣꯏꯌꯦ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯟꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯋꯥꯡꯕꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯗꯒꯤ ꯏꯇꯥ ꯈꯨꯗꯣꯜꯅ ꯍꯦꯜꯂꯝꯒꯅꯤ ꯋꯥꯡꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯦ ꯆꯍꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯦ ꯏꯇꯥ ꯈꯨꯗꯣꯜꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯌꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯆꯍꯤ ꯂꯣꯡꯒꯥꯁꯦ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯏꯅ ꯈꯠꯆꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯟꯗꯤ ꯈꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯦ ꯏꯇꯥ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯕꯨꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯛꯇꯦꯀꯣ ꯏꯆꯟ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯐꯤꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡ ꯁꯨꯕꯤꯔꯒꯦ ꯅꯪ ꯄꯣꯊꯥꯎ ꯋꯥꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯅꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯐꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯨꯕꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯕꯨꯡ ꯁꯨꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯅꯤ ꯐꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯅꯦꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤ ꯂꯩꯅꯣ ꯏꯆꯟ ꯈꯨꯗꯣꯜꯁꯤꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯦꯛ ꯉꯝꯂꯝꯂꯗꯤ ꯐꯗꯧꯕ ꯑꯣ ꯏꯕꯨꯡ ꯅꯥꯎꯕ ꯅꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯅ ꯏꯜꯂꯤꯗꯣ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯕꯩꯅꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯇꯥ ꯈꯨꯗꯣꯜꯁꯦ ꯃꯕꯨꯡꯁꯤꯅ ꯁꯦꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯀꯩꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏꯗꯣꯏꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯟ ꯁꯦꯟꯅꯖꯕꯕꯣ ꯏꯇꯥ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯕꯨꯡꯁꯦ ꯃꯆꯤꯟ ꯈꯨꯝꯕꯁꯨ ꯂꯦꯞꯇꯦꯍꯦ ꯄꯨꯔꯥ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯆꯞ ꯍꯦ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯄꯨꯔꯥ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯦ ꯆꯠꯂꯣꯗ ꯏꯕꯨꯡ ꯅꯪꯕꯣ ꯄꯛꯅꯤꯡꯗ ꯏꯜꯂꯤꯍꯦ ꯏꯆꯟ ꯅꯪꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡ ꯅꯥꯎꯕ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯐꯅꯦꯛꯁꯤꯡꯗꯣ ꯁꯨꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣꯕ ꯆꯠꯂꯣ ꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯛꯀꯅꯨꯋꯣ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯄꯛꯅꯤꯡꯗ ꯏꯜꯂꯤ ꯏꯇꯥ ꯈꯨꯗꯣꯜ
nabungse ahada mu phamlaga laikhredo nabungna nang ningjabasidi kalakjai ko yamna ibunga igadi thawai amatani haksang tongalasu ngahak leiraga phi suba loiduna mabung nawbaga khudolga yumda lakminari mabung masalgi nungsinaba mataudo mamaga mapagadi nungtigi yengjaduna harauna pothajarami adubu nongmadi nawbana ima aikoi chandi natungda lairido nachanupine udrabo chawmandana masidi ngawraga chataraba kainom tawre ngawdrida nupi thijil haunaba tawsi imau nupinaga thongba cha hingsangdo hawbri yingsi baba aidi nupi thiroiko karigino nupi thiroide nupiga thiraga hayeng nupido phatlamdradi asuk nungsinana leminariba imungse bukai kainani hai madudi thidringaida nupido phabra phatabra haido hani yengba taridana ima nupibu tamba ngamra phai phayena luhonglaga laiba ngaktani ahanbadadi khara pharamgani kuiraga kainom sum tawrakani aduga angang hek yaukibagadi asengba hingsabi saktamni olaktoise ibungo nangido usitrira namangadabu adumaina kanana hainei ha noi napasida han hatlagi he nawbaga khudolgado mamaga mapagana tawriba matawdu uraga noklammi nain he mamanungba aina phagi tawraga ba haunu he mapana noina sina nawsingi mauda ai mu phaba maudi leiramoi adunani imaga pabagana aikhoi anidi imau halga dum chaminani na inakta nungaina leiduna sekhrido hoine aina sum laknabani ne ado noina mase sauradi henjangdi hauganbani he yare taningre adoima paba isanga iga koibu chaluge kaidano ne koibu chatoidubo paba konungdani paba imagi keke lebirauge yare kemta leirakan ngana da halakna bato konung adai de leba mi singse yamna phatabani ko moida khungangi chamba nungsiba kaise kari amata khangdabani ko nang siu ai nungai ge haiba mi ngaktani loina na poteda aphaba miso yamna leibani ado ngana da haluko hoima la oisa sagol sida karase ngai khone ibungo ngasa ipana haiba icha nupi thibai thiroi aine nupi sukthi thiroi thigega paboin thiro aikhoin chale mama nasa nupana ai oina nupi se thiro hairine ai bo memi do amu kanai memi no ha memi kaina masigi nupa se irang yamna pamba male he phagi tawbani he mama nangbo nawbaga khudolgado konung koiduna mama mapagi phirol amadi nga chak mayam amasu leiduna yumda sagol tongduna halakpagi lambida mi phataba hural chinthi tawba konungda aphawba saba kaisal kauba nupa amagi miyoi khongbu kharaga lambida nawbaga khudolgan halakpada thengnaram nupa amana iyamba kaisal aina ngasai haiba pakhang leisabi senjau paibi moi ani konungda poche yamna lehawin haijabado ada lakliba moi ani shini adudi moi ani leiba mayam se kaisal aikhoigi loina tarini ha hoi iyamba kaisal nupi sisu masak matau yamna fajabani aidi moina puraiba sen su pochai su pochai mayam asai amatta pamde nupi sinatana aina noida kari hai aina ai kauthori yamba ai lali yamba aikhoina fani yamna phattaba huranba mi hatpa oirabasu nupi da sopa nupi bu khut thabase aini yade haba natro hai de hai yamba hairaga karina nangna hauji hairibo ada hey nangi namaduna nangse thabum tara na konduna taibang pasida mit panghandana ngasi nangna huranba mi hatpa thakpa chawa langba phangibani ne madugi mayamdo nangi maduna pokpi rambai ne pokpi ramliba ima ado nupi ni nupi atai duna aikhogi yamba kaisal na hainingli wase bab fazana di taba ngamde mana hainingli se kai hoi kharabudi bab taba ngamiko nupa amaduna iyamba moi ani se yaksilakli adudi khangmudana kana aikhogi lambi thaliba mi singsina moise phattaba mini ibung aigi yumdalase ibung khudona marondi thoksada
mabungda konduna kapi. Isan, kasi tawrin nabung na nagtalay ba sidi? Sagol dagi, kumtaraw ni noy anibo. Nung sinari ba kayo ni ne? Mga isan nupi ni, nung sinaba na sade. Kay sana, nupi se, pati fazay ni. Noy ani da iyaw pumba, ay koy da, loy na piram. Sasat pira une. Karigi pidoy ba? Noy kana no? Ibong, pikro. Ay ki ibong, pikro. Eh, masigi nupa se. Kuan gawawin he. Noy ani, konong sida ahan balak pamali. Adun na ni ne. Ay kanano hay bakhang di se. Hay, ay ni ne. Konong asida miyam na kinari ba? Huran ba? Mihat ba? Kaysal hainari ba mito? Minga say, ay isa na, tamti na tuwan ba ming ne? Kaysal hari ba say? Nupa ama na. Ay ko'y iyang bagi ming aseng badi apang gaw ba ne? Iya, tanza ki da. Ado ba haidok po yabo wara? Masipuwe. Kaysal oigira, samu oigira. Karigi ay ko'y na senting na lay doon na porak po sa ising se, noy da karigi pidoy no. Hanto, ay ilamit hado. Iyang ba, masigin na hasimadi mi patano si Trihe. Mapunsida ay ko'y gumasay. Amuk tating na driba mi mali ni. Ado di matamang halarisi. Napasay, sagol dagi singtong. Aduga moy ani da iyaw ba, pot chay dagi, sen dagi, loy na mulo. Aduga napasay, tap tagi putawi. Ay gibong tado, mapupubigan no. Ay ko'y da iyaw ba pamba, loy na lahawo. Napisi, maror sa tuwag taboy na. Napisi di, kem na tawbigan ko. Kapalaw ba tawraga lay siya ni? Tau ba tabo, napisi, makuha makutipon sila. Mi aman, iyamba, moy ani da iyaw po punamak, ay ko'y na loy na lawre. Senso fanayam na iyaw rami. Ado, hawzik napasi kamdaw ba? Tana mo kayo no, ay ko'y napangba do fangladi, chala sine. Hay, noy napado, fubali po ne. Iyamba, napasi kari mataliyang kidre, sira ba sumali? Kari hai ba, sira hai ba? Ado di, mataw karam na no ha? Fubada, panpam zada na pankraba mali iyamba, mihulnga loy na lepre. Sira di sira da na. Ay na ngasay na, haza na haring ido da, mana yaram na di, masiram gadro. Kanade, sagol to kandaro, sasi, ay ko'y mafam na. Iyamba nupi sidi. Mapong mukuto, lotok piram. Natra ba di maso amuk sidokini. Nayamba di pati haiza bagiwani. Tamoy di yam na soli ni. Lotok piram, nungay tre. Ay ko'y iyamba kay siyagi tamoy kusol sidi ko. Sauya di hei dyan nupi. Nabung se, sire hei. Sasalao ne. Marol tok tabi nupi sinakapasi. Ay tabang din eh. Tamoy say, ubang amdra ba? Huran ba tayo na? Ay ko'y iyamba kay Shal sina, nupiga chok mi oyram labadi. Piba mamataro he. Lawas ala say, sauya di he dyan. Kodo, mabunggi tawa yaudra ba hagsang ado kondo na, kap na kiyan mang doon na tarami. Ada bulay ba pabadi, kung gangi miyay karat hing na doon na, kodol ka. Naubugi asi ba hagsang ado ka, yung da purak lami. Asam na, takara hawkri. Kodol di, mabung nalayta ba da, ang awi amagong kapto na talaykre. Mamaga mapaga di, kodol busen na ba na, punsi ama oyrami. Umuy mapa, isa na bigi matausay, nang buyeng bangam libro. Lauri inkola mayola ka, isa kodol say, amog talaying sine. Mama, ay ibig siya kita magda, kari amatataw drabran. Layran ba selsing to, isa say laying ba da, kung nadado na, law pa ba yoli ba siya ni? Hawzik ni Hewri ba kayo bo? Law siyang amaga. Ingkol matik si matangga ngayon na. Sisyo, isa na padri pa ba? Loy na yun daw rin ba ni? Isa na bigin nung siya minokto. Urak taba ko yun ni mama. So ay diyeng ba sinadi? Isa se. Naba para ka ni hay ba? Ay taza rin ni mo'y mapa. Lahat pa sulap na. Apa ba? Ay ba pansi amat tiraga? Isa ko dol se. Ang tayeng tok sini mo'y mapa. Hoy, ada ba di siya kaliban eh. So ay diyeng ba sinadi? Isa ko dol yan na ba say? Kada ba man rin? Ada di mama. Law siyang amalay ba say yun tog lasay. Ado ga, lapasulap na. Ay ba pansi amatiraga urasi. Ay, law siyo na ba? May amatatiro ki mama. Nasano pido, matantalahilang banu ko. Hoy, madami ang galay riban eh. Ay so, amutayeng luki. Kari kino ibong, nang nanatsalay ki inagda, suglaglag tribadi. Nang nasalay ba nung sidrabo?
Mata singduna. Aikoigi ita nusibise. Konong may kayengduna tumina dum kaptuna talikri. Masase phasana chada thakdaba tumdabana phibam siyam na kairi. Aduna aikoise ita sige kaino madi khanabana phabani ko. Amana aikoina karino tawdoisibo. Amana mu hari aikoi sen khara khara khainaraga ita se ahaiba amai bi thiraga yenglubadi kari kai. Amana khura ga idom chagana panji thidana yengba yaba yenglabani pharakpadi suoi oidaba. Isa singse maraibak thirabi mata se senabada wa abana loiramani do. Wa de da ima ita khudol giti aikoi loina thawai tharage da leirabani. Isa mayam leirambagi mama isu wakhase khara chauthokjababudi ngamlibani. Ima gi bema nangbu wajibro imungda sanglasiro. Mama akhoi gi lofamdo tadani maina lawirage hairi. Shenbudi aina pambadudi oitre. Mayamna pinabadai khara tare. Adu oirasu isase areba kharasina hani yengirosi. Nimaido migi awaba yenglaga magi khudong chaba magi kanaba ihamna lawbani. Akhoi gi phibamse mana khangdana mamal ta'na pigi hairi oiramnine. Khudolgi mata singduna ima nupi yamna lonba mami sepa handoro. Madugi hando mi yamna phatabani. Yarisi magi sumatam lakshashani. Haujikti isagi hana khandaba yane. Sen haidudi amuk talaga phangba ngaktani. Haujik luri base ahiba amaiba natraga amaibi thiba sini. Mata singduna khura swaidadi yenglanuda mirai bakta oina pubana pharani. Akhoi so khudolgi angamba mateng pangi. Asumna khudol bu mirai bakta mamaga mapaga na layeng na bapurami. Mirai bak yaubaga ka sanba yum amada laiduna mafam adugi yamna haiba amaiba pansi ama thiduna layeng lami. Tha khara haukri aduba khudol pharakpadi ngamlamde. Sel mangduna hamu oina adum lairami. Oiriba phibam maduda khudol na tumlingai mamaga mapaga do mapan thokduna kapminarami. Mama ibani ba huji kai da uksi haibano sen chu lore. Yumda hanaba sen phawba leksilaktre. Isa khudol sisu miramda puraga layenglabadi pharakadra haina khalubani. Adubu mama isa se phatrene. Kapkanu ba moi mapa isa khudolgi mamangda iba ani se harahuna leiba saw haibado moi mapa bu kawrabo. Kawdi mama ai amata kawdi. Adubu thamoi sidi khangba ngamlaktrene mama. Ngamdrabasu khangba tabani. Isana naba phadriba phawba ibani khangba tabani moi mapa. Karamba kandano aigi isa khudolna naba phadana hanagi punsida leiba ngamlaktoribasibu mama. Aidi madugi manglando uba phanglaktrene. Karigi mapa ama oiraga aduk thamoi pipirino. Phagini aigi isa se hanagi punsida amuk halakhini ni moi mapa. Nangna haibase chumba oirasanu mama. Lao isa na bagi manakta changlase. Numitamadi haukri nongan baga khudolbo amai bagi manakta mamaga mapagan amuk purakpagi lambida. Khudolgi mabung naubaga masak yamna manaba kaifaba koba yamna sumasing phattaba pakhang ama. Miyai kharaga mathandaga yamkana funabado khudolna urami. Madu ubada khudol kaifabagi manaktamna kana sensakhirami. Moi mapa isa khudol sina chelibase karaidano amta tanawo. Ipagi bema karaidano nangna chelibadubo. Mama mana sensilibasidi mi phuna famdani ne. Oh ipagi bema amta lekhuna he puknaga noibane chenba ngamdrene na pade. Kanadana mana sensilaga konsilisibo. Adasu mi kanna phunari ngai Kananon he mi kanna phunari ngai sida chensilaga konsilisina. Hanta un he karino magi marosina u a ngakta. Ayo masigi nupise moigi michang oiramaline. Aingonda konsilaga thamnaga moi mayamsina aingonda phone baneba. Adu oirdi nupi oirasu kin chawhe khambra. Hoi isa sida kinna thinkrene. Ipagi bema karino nangna tawribasibo. Moi mapa karino tawribasibo. Ngaiko ne karigi chelino.
ꯄꯥꯡꯗꯕ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯃꯆꯥ ꯁꯥ ꯑꯩ ꯐꯨꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯈꯪꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤꯒꯁꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯤꯊꯤꯕꯣꯡꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯣ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨ ꯉꯥꯎꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯆꯥ ꯃꯔꯣꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯣꯛꯆꯗꯕ ꯅꯥꯔꯤꯕ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯤꯅ ꯊꯤꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯍꯜ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯨꯍꯜꯂꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯦ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯣ ꯁꯤꯅ ꯑꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯈꯨꯗꯣꯜꯅ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯣꯠꯂꯨꯔꯤꯁꯤꯗꯤ 이마기 bunga isa halagedana kori lano sinam mama mahagase ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯀꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯟꯅꯈꯤꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗ ꯈꯔ ꯌꯦꯠꯂꯨꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯅꯪ ꯋꯥꯔꯧꯅꯨꯀꯣ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯕꯦꯕꯥ ꯅꯪ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯣꯅꯦ ꯑꯍꯜꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯖꯥꯠꯂꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯂꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯥꯖꯗꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯄꯤꯁꯦ ꯎꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯅ ꯊꯥꯖꯧ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯟꯅ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯗꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯍꯦ ꯃꯁꯤꯡꯒꯥꯜꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯤꯟꯅ ꯊꯤꯟꯕꯒꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯇꯠꯂꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯤꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥꯗꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯈꯨꯗꯣꯜꯁꯦ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯎꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯥꯏꯔꯅꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯃꯤꯡꯁꯤꯒ ꯃꯁꯛꯁꯤꯒ ꯌꯥꯝꯅꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯅꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜꯁꯦ ꯂꯥꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯇꯝꯂꯛꯄ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯣꯏꯔꯖꯥꯠꯂꯣ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕ ꯍꯩꯇꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯪꯁꯤꯛꯑꯝꯗꯣꯏꯔꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯃꯤꯁꯦ ꯊꯥꯖꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯝꯕꯤꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯊꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯀꯅꯥꯝ ꯂꯩꯇꯤꯌꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯎꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯪꯂꯥꯟꯅꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯁꯦ ꯀꯞꯀꯅꯨꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯗꯕꯅꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯆꯤꯟꯕꯥꯁꯦ ꯇꯠꯂꯦꯅꯦ ꯑꯣ ꯅꯥꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯅꯤꯀꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯨꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯦꯡꯒꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯁꯤ ꯌꯧꯔꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒꯦꯗ ꯀꯣꯟꯅꯒꯤ ꯊꯣꯛꯑꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯆꯔꯁꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏ ꯉꯥꯝ ꯇꯧꯔꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯞꯄꯤꯅꯕ ꯋꯥꯕꯤꯅꯕ ꯃꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕꯁꯤꯕꯨ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯅꯪꯅ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯊꯤꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦꯅꯦ ꯈꯨꯔꯥ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯁꯥꯎꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯗꯗꯅ ꯈꯨꯗꯣꯜꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯩꯐꯥꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯗꯣ ꯏꯉꯛꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯗꯣꯜꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯅꯣꯛꯂꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯣꯛꯄ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒ ꯀꯩꯐꯥꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕꯁꯨ ꯈꯨꯗꯣꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯅ ꯀꯩꯐꯥꯕꯗ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯁꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯀꯩꯐꯥꯕ ꯃꯃꯤꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯞꯄꯤꯒ ꯇꯧꯏ ꯉꯍꯥꯟꯈꯩ ꯀꯞꯄ ꯁꯨꯛꯌꯥ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯁꯨꯒꯨꯝꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯊꯦꯡꯅꯗꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯖꯥꯠꯅꯤꯗꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯒ ꯅꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯒꯦꯔꯣ ꯋꯥꯕꯨꯗꯤ ꯋꯥꯔꯝꯂꯅꯤ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯅꯗꯣꯝꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ 이dom자 खुराना कौरनुदा इमा पापा हाइना कौरउदा अहोय इमा अइदि खुदोलगी फिबमसिदा युमदा हनबा ngamदबोबु मानद्रे युमदसो अइ इथनदनि लेरिबसे सुमाइना इमा पापा हाइना कौनबा केजनबा अइगिदि कनासु लेजदे अदुना ngasidi pukningsu yamna nungsi असेंबरने इबुंगोना हारिसिबो असेंबनि पापा अइना ग्यान तारपदा अइगी इमागा पाबगदा लिरमद्रे मंगोलदा चाउना थेलिबा इमा पाबगी अयेको सक्तमदा नतना इयाम्ब सिंगदे माय माय नुपि थिदुना लेरम अइना अइगी इसेना योक्लम इसेना युम हेक पानखिबदैदि अइ थंदा नाइतोमदा हौदुना अइगी पुंसिसे मफम मरांग खंखिद्रे सुम निंगसिंगलुरबदे यामना हेनेदबा पुंसि अमनिदा पाब इमा इसागी वरिसे ताबदा अंथोकना नुंगाइ खिदेदा अदु ओइरबदि इबुंगोसे अइखोइगी आगे युमदा लैरसिदना
ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯗ꯭ꯔꯥ ꯏꯃꯥ ꯈꯨꯗꯣꯜꯁꯦ ꯅꯥꯕ ꯐꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯅꯥꯕ ꯐꯕꯒ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯑꯕ ꯅꯥꯕ ꯐꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯨꯁꯤꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯕ ꯕꯣꯔꯥꯗ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯁꯦꯟꯌꯥꯝꯗꯣ ꯂꯧꯔꯨꯒꯦ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯗꯣ ꯍꯥ ꯕꯣꯔꯥꯗ ꯊꯝꯕ ꯁꯦꯟꯌꯥꯝ ꯑꯍꯣꯏ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯅ ꯌꯥꯎꯍꯧꯕꯅꯦ ꯃꯗꯣ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯒꯅꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯐꯨꯅꯔꯤꯗꯣ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯂꯧꯔꯨꯔꯣ ꯃꯤꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯈꯤꯗꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯒꯦꯔꯥ ꯏꯃꯥ ꯉꯁꯥꯏ ꯐꯨꯅꯔꯤꯗꯣ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯅꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯀꯥꯟꯗ ꯆꯠꯂꯨꯔꯣ ꯑꯗꯣ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯂꯩꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯄꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯂꯩꯔꯣꯏꯗ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯐꯩ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯑꯣꯏꯗꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯁꯦꯟꯗꯣ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯣ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕꯁꯤꯡꯗ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈꯣꯀꯣ ꯄꯥꯕ ꯁꯦꯟꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤꯕ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕꯁꯤꯡꯗ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃ ꯀꯥꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯧꯔꯨꯗꯕ ꯁꯨꯛꯌꯥ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯅ ꯇꯨꯡꯁꯤꯟꯖꯔꯛꯄ ꯁꯦꯟ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯂꯧꯔꯨꯔꯣ ꯈꯨꯗꯣꯜꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩ ꯀꯩꯐꯥꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯜꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯔꯩꯕꯥꯛ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯤ ꯀꯩꯐꯥꯕꯒ ꯈꯨꯗꯣꯜꯒꯤ ꯃꯕꯨꯡ ꯅꯥꯎꯕꯒ ꯃꯁꯛ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯀꯩꯐꯥꯕꯅ ꯈꯨꯗꯣꯜꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯁꯦꯜ ꯁꯦꯟꯅꯖꯕꯗꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯐꯥꯕꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜꯕꯨ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯆꯜꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯈꯟꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯀꯩꯐꯥꯕꯅ ꯈꯨꯗꯣꯜꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯩꯐꯥꯕ ꯃꯊꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯎꯪꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯄꯥꯕ ꯂꯩꯕ ꯋꯥꯕꯩꯕꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯪꯂꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯅꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯋꯥꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯄꯥꯕ ꯅꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯥꯕꯒ ꯏꯃꯥꯒꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯁꯦ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯄꯨꯔꯒ ꯇꯥꯜꯂꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯔꯤꯄꯣꯠꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣꯗꯅ ꯄꯥꯕ ꯈꯨꯗꯣꯜꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯏꯆꯜꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯗꯕꯁꯦ ꯄꯥꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯏꯆꯜꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯕ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯊꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯏꯆꯥ ꯈꯨꯗꯣꯜꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦꯗ ꯄꯥꯕ ꯏꯆꯟꯒꯨꯝꯅ ꯈꯨꯗꯣꯜꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯗꯣꯜꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯅꯨꯡꯁꯤꯁꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯣꯛꯄꯗꯩꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯏ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯑꯅꯨ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯣ ꯏꯄꯥ ꯈꯪ ꯏꯄꯥ ꯌꯥꯏ ꯀꯩꯝ ꯁꯥꯎꯗꯦ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯃꯥꯗ ꯄꯥꯎꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯨꯒꯦꯗ ꯃꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯦꯗ ꯑꯗꯣ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯏꯆा ꯀꯩꯐꯥꯕꯒꯤ ꯈꯨꯅꯨꯡꯁꯤꯁꯦ ꯃꯃꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯏꯗ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯅꯥꯕ ꯐꯔꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕꯁꯨ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯊꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯗꯤ ꯈꯪꯈꯤꯁꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯌꯥꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗꯅ 이마기 그돌 낭보 이해 이까이르가 센싱크린 해 야르 말이 해 농아이래다 에이 쿨기 할라멜싱 아묵다 왔다나 루키게 기안 핵다이다 솔가 로이네 풍글람바도 퍼크리 탕모이시수 뽕잉 해 잉크리 시오이라 말이고 미싱나 눅시바세 ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯕꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯏꯁꯩꯒꯁꯦ ꯀꯞꯀꯞꯇꯅ ꯁꯛꯅꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯕꯨꯗꯤ ꯇꯥꯔꯦꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯨꯗꯣꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯨꯕꯕꯨ ꯉꯝꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯁꯤꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯅꯤꯀꯣ
Changdi changingkreda. Somdana mapana khulgi ahal lamal mayam tanaduna kudolga kaifabaga luhongbagi numit afaba thiduna madam leplami. Adabu luhongbagi pot chaidi konungda chatuna leirugadaba oibana kudolgi apambasu yengjanaba haiduna moi puna konung karaklami. Aduga luhongbagi phirol changadaba pochai mayam leiduna sangari ani mukta haptuna halaklami. Adubu lambi lamhang amada hanagi nauba hatkiba huranba fattaba mi kaisalgi kangbu masisu leirami. Mapana kaidawrabage ichanupi nangna du pakhana kapibadubo moi mapa kana no lambida thang paiba masak thiba mi khara nai khoibu ngai ko haina khamni ne adugira ichanupi na kiduna kaplibase natraga moi singsinara aigi ichanupa hatkibado kamdongni tawrishidi kaifabado karaidele amuta lol halune aduga moina pamba singse loina pithoklam luhongbabudi thawai bu hinglabadi chamar hongbe pithok amu loina isa kai phabadi waraba mali sangari mathaksida nungaina tumline kaisal sangari sida yari ba singse loina laho masak madu fajabi leishabi amasi yari ne moi sidi luhongbagi pochai mayam ama lei boy masigi nupi shi aibu ukrabane ugera ureda nupi shi sulauthau ai oredabane mi ataina iyambagi sal nupi sidi luhonggadau bido oiba maline maro su thokte masibu ikoina mamangda masil manau lakpada mabungdu halaga thadok piramba nupi do mankreda oiningbo shinu nupi sei masak phajai ai nupi oige nupi singse aina imani na khalingida aina pithiba khangdri mamaga mapagana isa sa noina pamba loina lahoro isa sidadi sopigano taning de kap laudon tarokano ai sei thamo yamna sonma mini iyamba lupa ama yam nungai na tumni ne hagolo su yade adudi chingkhaudana hoi iyamba hey hagolo ne iyamba sidi berani he mi atai duna koina mana pakairaga ta krishna kanano ai khong pairaga chingdana ga toido ha kaifa wai kanano khangdro ima baba moise kana aduga khudoli khudang pairaga chingliba mi sina kanan hera si oiradi kaishan kaifa ba hai min kadi engondagi man hena ka ine masidi berani ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯗꯒꯤ ꯊꯥꯡꯁꯤ ꯃꯨꯜꯂꯒ ꯊꯥꯡꯅꯝꯁꯤꯅ ꯀꯟꯗꯅ ꯄꯨꯊꯈ꯭ꯔꯦꯅꯤ ꯃꯤ ꯑꯇꯩꯗꯨꯅ ꯑꯌꯣ ꯑꯁ ꯀꯣꯛꯀ ꯂꯣꯏ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯑꯌꯣ ꯅꯥꯏꯌꯦ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯁꯤꯗꯤ ꯕꯦꯔꯥꯅꯤꯍꯦ ꯀꯩꯁꯥꯜꯅ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯊꯥꯡꯁꯤꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯜꯂꯒꯦ ꯀꯩꯁꯥꯜꯅ ꯀꯩꯐꯥꯕꯕꯨ ꯃꯤ ꯑꯇꯩꯒ ꯐꯨꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯅ ꯌꯥꯟꯅꯕ ꯇꯧꯕꯗꯨ ꯈꯨꯗꯣꯜꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯡ ꯅꯥꯎꯕ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯩꯐꯥꯕ ꯇꯥꯅꯕ ꯊꯣꯛꯑꯝꯗꯕ ꯃꯔꯣꯜꯗꯣ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯗꯣꯜꯅ ꯀꯩꯐꯥꯕꯗ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯐꯠꯇꯕ ꯏꯕꯨꯡ ꯍꯥꯠꯄ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯒꯅꯨ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯅꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯀꯩꯁꯥꯜꯅ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯕꯨ ꯃꯔꯣꯜ ꯊꯣꯛꯇꯦꯗꯥꯏꯅꯦ ꯅꯣꯏꯕꯣ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯄꯥꯒ ꯃꯃꯥꯒꯅ ꯏꯆꯥ ꯃꯔꯣꯜ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯑꯣ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯅꯕꯨꯡ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯃꯣꯠꯄ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯊꯥꯡꯅꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯜꯂꯣꯏꯍꯦ ꯃꯩꯌꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯟꯒꯦ ꯀꯩꯁꯥꯜꯅ ꯅꯪꯒꯤꯗꯣ ꯃꯩꯌꯥꯅꯦ ꯑꯌꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯃ ꯊꯥꯡꯂꯤ ꯅꯪꯒꯤꯗꯣ ꯁꯟꯄꯣꯛ ꯁꯥꯖꯩ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯈꯣꯡ ꯅꯥꯝꯃ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯑꯇꯩꯗꯨꯅ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨꯅꯦ ꯅꯣꯏ ꯍꯥꯠꯇꯤ ꯍꯥꯠꯄꯤꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯗꯦ ꯊꯃꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯦꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯩꯁꯥꯜꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯟꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯈꯣꯡ ꯈꯨꯠ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯛꯊꯠꯄꯤꯔꯒ ꯍꯥꯠꯄꯤꯔꯔꯣꯏꯒꯦ ꯊꯃꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯅꯣꯏ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯃꯤ ꯑꯇꯩꯗꯣ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯃꯨꯜꯂꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣꯀꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯗꯩꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯃꯨꯟꯗꯣꯏꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯐꯥꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯨ
ꯁꯨꯃꯥꯏꯅꯗꯤ ꯍꯤꯡꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯩ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯆꯤꯜꯂꯤ ꯅꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯅꯤꯡꯂꯒꯅ ꯁꯣꯔ ꯊꯤꯡꯉꯒ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯍꯧꯔꯣꯀꯣ ꯍꯨꯔꯥꯜꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯠꯄꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯆꯠꯄ ꯐꯪꯂꯝꯃꯤ ꯀꯩꯐꯥꯕꯒ ꯈꯨꯗꯣꯜꯒꯁꯨ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯜ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜꯅ ꯃꯕꯨꯡ ꯅꯥꯎꯕꯕꯨ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯀꯩꯐꯥꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒ ꯃꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ